Ah, lah luruih pulo ari ah. Ah, mungkin pulang lo ado loban agak yo tu ah. Ah, nak buek lah kopi tu ah. Ah, di ma lah yo kini? Bialah, nak pai ka dapua tadi. Lah tibo lo di rumah awak. Wah, mano kini yo mangopi awak namo lah. Kok lai ado kopi yo dibuek di Mak Janah. Asa. Makasih, Mak. Eh, ko tu tak apak kau, Natasha. Eh, Mak, beli guna, Mak. Biarlah, minta apak aja, Nak, ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Op, tu telonsong tu dah. Ah, ado kopi. Ah, iya. Minum cek dulu ah. Hah, ado lah bini duduk atas meja. Duduklah, duduklah, duduklah. Iko kopi untuk Da ko? Iya, untuk Da. Ya. Ma Da duduk siko? Eh, minumlah Da. Ini kopi je lah. Lai kopi nan biaso buek tu Da tu. Lah. Lopeh. Ah, mak wana angek wah. Lopeh abih udah, Mak. Ba ado raso anggur kopinyo. Eh, di ma lo talupo nak Da? Gulo ndak ado, garam ndak ado, Ajinomoto ndak ado. Di ma gulo balotak nak? Ado lai gulo abih. Gulo abih lai, pasir ndak ado? Ndak ado. Ndak ado, Mama. Model iko taruih buek kopi. Bilo maso awak ka bakopi? Itulah nyo, Da. Jan model itu bana Uda kan. Kini ko udah mau makan. Tapi bisuak ulang baliak mah. Indak, Da. Anu indak, indak. Iyo, nah, indak, Da. Lah ado kopi yo. Pasal nak kecek ka amak tadi. Ko anak yo juo. Basekongkol jo ande. Eh, anak ambo jadi gitu pulo. Kok kamera bela jo kan Da? Itulah masalahnyo. Amaknyo ande samo padusi. Tabilo ka jadi jantan. Dah, ini. Bialah Da bali kopi cek lu. Apo ilo Da bali kopi tu di Tasa? Ado jo ripa nyo gulo. Dak sengajo amak Da, Tasa. Apak ko Natasha. Alah main HP lo. Ha, letak situ. Bialah. Habis paket tu. Anak ambo sekolah. Ambo ka bali paket ni. Ah, tu keluar. Bali gulo pado jando lah. Terompah lah lain sabolah lah. Godang cik, kecik-kecik. Hei, ndak galak-galak doh, Bos. Baa kini ko, piti ndak masuak e doh. Tu baa lai. Kama ka dicari piti kini ko? Ayo. Awak ado anak baru masuak kini mah. Nah, lai cewek. Eh, cewek tanang se lah, Bos. Lai rancak. Eh, ha, goyang ha. Kok lai rancak nak baa nyo kamari tu? Awak tunggu dulu nak. Adi. Cool. Malah nyo. Astagfirullahaladzim. Apa nama nulis ko? Eh, ado mangsa kalian? Donado, ado. Eh, payah bana kalian mah. Acara itu. Acaronyo, Leo. Ah, lagi kos ya. Den ado caliak tadi dak urang, nyo maituang-ituang arato ampek dek den tadi. Ah, sawah lah mulai rancak awak punyo seru kini, wah. Samantaro ko awak punyo dulu, bisuak lah masak urang punyo lah. Yo. Ah. Awak caliak situ lah. Tu sikap yo? Ah, jadi jo. Ah. Jalan, cabut kita lagi. Ado nan kejar-kejar. Jalan lah. Jadi, jadi, jadi. Tu nyo, tu, tu. Caliak lah elok-elok tu ah. Itu. Itu Pak Loban. Itu Pak Loban tu, lakinyo Mak Jana tu. Ha. Iyo, wak ciloknyo. Ha, tu. Tu wak pangannyo. Wak mutilasi. Tu baconcang-concang si dalam. Iyo, ambiak organ itu wak jua. Wak jua, ah, kayu, ah, salah. Lo. Lah. Buek payah kopi pagi tu ah. Untuk Uda. Da. Oh, Da. Kopi lah masak nyo, Da. Jagolah pagi yo. Da. Oh, Da. Eh, ma Uda. Ma lah Uda ko ah. Da. Oh, Da. Tasa. Ah, Mak. Eh, ado nampak apak kau dek kau? Ndak. Ka mano lah apak kau, Tasa? Atau lah kito cari nyo dulu lah. Baiklah. Baiklah. Eh, di mano ado apak kau lah kadang? Sangko ayam apak kau, Tasa. Eh, anak den ni. Alah, Tasa, naiaklah ateh pungguang amak ah. Amak jodang. Eh, anak. Onde angin leh, ha. Hei, hei. Wah, minum dah nak. Eh, lelok lah komeng. Ba warnanyo itam samo kuliang. Daki dan gigi entah. Lelok lah, geliak. Ha, tu. Ha. Daki yang surang minum. Ah, acara, acara, acara. Ko ah, menikmati angin sepoi-sepoi. Jadilah kaki dia mendaki. Ni mas lagi. Ha? Manga ko jana. Mak jana. Mak jana, kurang ajar. Aden ko induak ang ko yo. Ambo lah rusuah ko ah. Rusuah dek a, Mak. Pak Loban ko ha. Lah saharian ah, ndak sobok Mak jana tu. Lah saharian. Talok juo itu ilang. Ilang, manga, mangata yo nak. Bialah inyo ilang, cari lagi baru liak. Bialah mati Loban no. Tega ni, mana tega urang ko ni. Tega ni. Eh, ibo juo awak Mak Jana tu. Ang iyo tadi bang, sobuik namonyo Jana. Ha. Ang nyabuik. Ang lah nyabuik ah. Eh, ado nan nyabuik. Kopek pendek. Ang Raju, Raja Judi. Alah, bialah itu lo. Den kanak-kanak, ibo lo caliak Mak Jana ko nyo. Yo, awak tahu awak Pak Loban tu gata, eh. Kurang aja. Samo kayak ang. Den dapek contoh dari nyo. Jadi, baa cak awak tolong lah nyo. Ibo lo den, eh. Baa lah caro dek ko. Ndak itu doh. Walaupun awak tu acok ngarajoan si Mak Jana jo Pak Loban tu, tapi bilo nyo mambutuhkan, weh, danganlah den ah ngecek ko ah. Ah, beko awak tolong se inyo, baa. Ah. Ah, baa. Ku seriusan ko ah, ibo den nengoknyo ah, walaupun den panggia-panggia nyo Jana jo Loban, tapi raso sayang den ka ibo inyo tu ado juo gitu. Sayang ka Mak Jana. Iyo, sayang diartikan. Pokok, bisuak, eh, kok ndak awak tolong inyo, ndak ado kawan untuk ngarajoan inyo gitu lai. Iyo, nak. Ndak ado. Sayang ka awak karajoan. Ah, iyo tu. Batua, Jon, tu. Tu aku nowak kini lah, kalau ndak ado inyo. Ah, kini awak karajoan lah, no. Eh, karajoan. Awak cari inyo, tolong yo lu, ah. Awak cari Loban. Iyo, bisuak, eh, lah dapek yo, karajoan lo liak. Adi. Wah. Adi, cari pamainan awak tu namo. Iyo lah. Lah. Awak atur. Lah. Loban! Pak Loban! Loban! Kama lah paja ko? Pak Loban! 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 Serius lah, Mak. Pak Loban! Loban! Pak Loban! Saja aku dah hilang lah. Oke. Mana cari? Kentut. Ah, nan dicari, ado nan cari Loban nan bagarah tu. Pak Loban! Ban! Ban! Loban! Ah, Ban! Ya! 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 Beko lo. Ndak itu doh, ko baa caro Pak Loban ko, payah awak mancarinyo. Lapor lah ka polisi nak. Eh, jan! Bulik ah. Tu, tu baa caro solusi yang eh. Ndak bisa, polisi ndak bisa cari urang buruak. Baa ndak bisa? Urang buruak. Iyo, ini buruak. Iya. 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 Oke. Mantap. Semuanya, Loban! Loban! Iya. Iya. Gas. Oh, bingung. Kama lah preman tu ah. Jam sagitu ndak je nyo tamui situ. Kama ni? Ah, tu nyo. Ang, dek ang. Woi! Woi! Elok-elok lah. Dari ma kau? Dari situ ah. Ko manga kalian siko ko? Manga nampak? Ya, den ma tau, den baru tibo lu. Manga ang siko? Ko kami mancari Pak Loban lah, lah lamo ilang ah. Iyo. Ilang. Bini lah rusuah di rumah tu. Iyo, ndak ado urang ngawan lolok lai. Lai ni ngawan lolok. Ndak ado tu, nyo cewek mah. Aduh, kau ndak cewek tu? Ndak, ado yang jantan. Eh, ado yang patang lah. Nampak si Loban. Serius kau? Loban lah, kau kurang aja kau. Apak kau tu. Wih, serius lah. Serius. Lih, lah lamo kami mancari, alhamdulillah dapek juo nyo. Di ma lah? Capek lah ka tompek lah. Lah. Oh, diam, diam, Pak. Mamandak, Pak. Diam. Agiah jo bius. Ya, bisa. Eh, capek lah. Tolong. Kak, dia je suka. Yo. Nolong. Baliak nolong. Den cari urang mambali, Dik. Jadi. Ah, jadi. Lah, den telepon lo. Jo maha jo, kalau murah. Jadi. Apo nyo lah, telepon ah. Lah. Antu, antu. Halo. Ha, tu nyo ha. Iyo. Wih, padusi nangkoknyo. Iyo jo anggotanyo. Rancak cewek tu. Rancak nak. Ini cewek tu. Maksudnya Pak Loban. Wak manga siko? Itu Pak Loban. Itu, ha. Eh, situ nyo. Lah, kaja lah. Indak, awak tengah kecek Mak Jana lu. Eh, dah lah, dah lah, tangan dah. Dah lah, dah lah. Eh, yo ndak ka serobot apak kau dek tata. Mak Jana! Mak Jana! Lihat, ah, kurang ajar yo, Bamak. Paja ka dilongkang, Mak Jana. Ah, tunggu antuang lu. Mak, ado kabar gembira untuak Amak jo anak Amak. Pak Loban lah dapek kami, Mak. Woi, danganlah kami ko, Mak. Pak Loban lah dapek dek kami. Woi, serius ko, Mak, ah. Mak! Janganlah. Manga kalian? Itu Pak Loban disekap di rumah kosong. Iyo, dimaliangnyo dek urang. Dimaliang, Mak. Ancak cewek yang maliang. Iyo, yang mamaliangnyo. Iyo, capek lah. Capek, capek. Mak di bawah. Capek lah. Capek lah, capek lah, capek lah. Iyo, apak tahu tak, Syah? Sabar, sabar, tenang, Mak. Indak itu doh. Amak duduak siko lu jo Tasya, jo Sherin, bia kami nyerang batigo. Bialah Amak nak. Eh, Mak, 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 Mak. Mak, Amak pacayo jo Tat dengan. Tenang, Mak. Sana, duduak siko. Duduak siko. Kau nak Amak siko surang, ah. Lari. Eh, jadi, jadi. Jan, Mak, jan, Mak. Bialah, Tat. Woi! Hajar dia tu, ah. Lari, lari. Ya, lah, bingkai lah, lah. Ah, kau nyo. Kau yang Mak Jana. Mak Jana, kau ya Allah. Manga, Mak Jana? Udah deh, sayang. Batigo urang ko kalah dek Mak Jana. Iyo, udah. Ah.